One, two. Wait. Wetin be that? Eh? Do this thing now. You need to hear that sound? Do na, do, do, do. Count, count, count. Stop. Okay. Let's go, let's go. One, two. Ah. You want to say you need to hear this sound? Oh, na normal sound. No, na no be normal sound. We never do anything now. We dey go dey put that kind sound effect now. We just wan waka from here to the other side. Na so they dey do am. You must hear that sound. Na normal thing. Na normal thing. Okay. Go spoil this thing now. Do this thing. Ready? Oh, yeah. One, two. Why are you running? Why are you running? Wait, wait, wait. You want tell me say you no hear this one now? I dey hear all now. Why they go say we dey run? Where we stand? Na e dey make the thing funny. That's why they dey use am. E no funny. Wetin funny say we stand? They dey ask us why are we running? Everybody dey do am. Continue. Move, shoot this thing. Move, comot here. Oh yeah. Go for action. Oh yeah. One, two. Funke! Who be Funke? Who be Funke? Your name na Funke. No, na. Then why they dey shout Funke? Everybody dey do am. Na normal. If everybody dey do am, must we do it? If you no do am, I no hear Funke. I no hear Funke again. No problem. Ah! Na so your things dey be. Everybody dey do this thing. Your own must different. Ready? Count am. Make we shoot this thing. One, two. Apostle, we hear of this. Who be apostle? Who be apostle? Now, who be apostle? No. Why you dey shout apostle? Normal, apostle dey hear of everything. So they just dey put am there say. Wetin? How many things apostle dey hear of? Any skit e dey hear, they dey always. So every skit wey they do for Nigeria, apostle dey hear of am? E dey hear of am. E dey hear of am. Everybody dey do am. Make we shoot this thing. Make we shoot this thing. One, two. Will you keep quiet? Who dey tell me say make I keep quiet? No, you know. Who dem born well? Wey go tell me say make I keep quiet? No, na question. Will you keep quiet? And everybody dey use am. Everybody dey use am. Everybody use am. If we do, we no comot here today. Make we shoot this thing. Make we shoot the last action, abeg. Make we shoot am. No vex, no vex. Continue. Wetin I dey continue? No, na wetin? Now you see the next week we'll continue the skits now. Na normal thing. Everybody dey do am. Continue. Will you keep quiet? Eh. Na all these things dey make the thing dey trend. You no dey make anything trend. When they tell me say make I keep quiet, na go make something trend. Eh, because people go comment for there say, "Ah, keep quiet o." All those things dey work. Make we shoot am. Make we shoot am. Oh my God. Who dey call God name? So God offend you? You no offend me, but why they say, "Oh my God"? No. Who dey shout, "Oh my God" for skit? Everybody dey use am. Oh my God. Who dey talk? Oh my God. Who dey even dey talk sef? Na normal skit voice. Nobody know where this thing no dey. I no know why this thing dey vex you. If you no wan shoot skit, no shoot. Na soundtrack wey dey dey skit. Na you say you wan skit, make we shoot am. Oh yeah, count. I know. Three. Three. You are a mumu man. Who be mumu man? No, no, no. Tell me who be the mumu man. Na me or na you? No. No, tell me now. Who dem dey call mumu man? No, sometimes. May God punish you. Who dey call person mumu? It is. You know what? It surprised me too. I think they. You know what? I agree with you. They went too far. Make we just shoot. Ah, no dey shoot again. I no dey shoot again. Ah, you come be like say na you be mumu man true true. You say wetin? Repeat your statement. Say it again. Na no. Talk am again. Talk am again. Na me you dey shoot this thing. You no need to shoot me. I say na normal thing wey everybody dey use am. Everybody. I no wan hear mumu man. Mo just shoot skit without sound effect. Ah, you know, any skit for this country, they dey put all those things now. E no go trend without sound. Which kind silent skit you?